Demo, n chaŋ tuma ni saha paai ka n chaŋ tuma ni o mama na kana chɛ mama sani. Ai ku kuro. Bɔ a niŋdi shɛm? Bɔ ka n niŋda? Demo ka n chaŋ tuma ka yɛn Ku kuro zuŋɔ a gba ku kpalim gbubo. Bɔ lahiʒibisi ka a niŋdi shɛm? Bɔ lahiʒibisi? Ai ka doo mini gbubi o bia zabili n-nyɛ li. O kuhirimi ka n deegi o kofu maa. To deemo ka n chaŋ ka a lan ʒɛya ni bubu. A ni bɔri zuŋɔ nyin zaŋ o niŋ a loori maa tooni n-chaŋ. Ka ŋun mɔɣisi o bihi. Dam a ni chana nyin zaŋmi taɣisi A bi deegi o gba ka chɛ a shɛjinta ka maa gba a ni baŋ. Ka shɛjina di lan tuma shɛja wula a gba ku gbib o gbib o zuŋɔ ku gbib o. Man ni yɛra bia maa yɛtɔɣa maa mali ma mi diɛmda bee ka lala. To zuŋɔ a gba ku kpalim ʒini n-ku gbib o hal ka yuŋ ti sabigi ka a nya din be ma shɛm duu ŋɔ ni. Samara alaafee. Wula, a nyɛla ni ʒe tim. Bia bɔ ka bɛ dɔɣi ka di bɔbi niriba la, ti bi nyarila bɛ. Nyama, a bi kpuɣi bia maa, eh? Bɛ nyam mini a wumya, eh? Pa yi ka yɛri ma, a wumda? Pa yi ka yɛri ma, eh? Kpam bia maa. Naawuni bahi shee kpɛŋɔ daa n tuura. N ka tura. N ka n tura, n ka n tura, n ka n tura, n bia nyo, n bia nyo, n bɛ n bɛ n kpuɣi bia maa, kpuɣi maa bia, pusim naa tura, kpuɣi mo. Wula, n ko n tura. Ba na bɛ n kpuɣi bia maa, yi kuli maa ya. Come on, come on, come on. N daa bi kana ti yɛla n bia yɛltɔɣa. Ma ni daa kuli yɛla ka kuli hali ni zuŋɔ m bi gbihi. Shitɔɣu ni daa yɔhim ma shɛm maa bɔ? Man ni lihi ti bia maa yɛltɔɣa ti yi ti daa niŋ nakpahi ni ti naan kɔhi li. Man ni kuli dɔni n-kuli tɛhiri bia ŋɔ n-zahindi bia ŋɔ zahima dahin shɛli o ni yɛn nyɛ nir shɛm. Yaa daa bi duɣi, daa bi viɛla. N nyam dahin shɛli nira m-bala hoo. Bia ŋɔ ni. A bɔhiri mi ni bia ŋɔ ni ka ŋɔ bi duɣi ŋɔ. Yaa ni dahin shɛli nira. Ah, kaman daa kana ti yɛli a. Wura a gili mi vihi. Maa mi ti ni ʒi ŋɔ ti na naari yɛltɔɣa ka vihi bi kɔŋko gba ni daa yɛla shɛli maa ku yihimi la a suhu ni. Shitɔɣu ni daa yɔhi ma ka n kana ti yɛli o maa, bia ŋɔ ŋuna dahin shee bia n-ku ba la. Ah, kana ti yɛli ka a lahi niŋ shɛm. Paŋ yɛla nyaaŋa ka a tɔɣisiri ma shɛm. Wula yɛla nyaaŋa? Naanzuhi yɛla nyaaŋa m-bɔŋɔ. Man daa chaŋmi ti zaŋ afana. Kɔi. Oh. Di zuɣu a kana ti yɛli. N ti yɛli afana ka o ti niŋ wula? Ni o ti sheeg o. Daa kuma. Ka ni daa ni ti yihi li ni. Ka ni daa yɛli ma a lan mali ma saawara. Di mi saawara yaa lan. Ka yi samara a bi mali. A ba ti ma yɛlli. A ba. Sabata a bini maa bɛ a kali alaafee? N kali alaafee a na mi nya ka n yɛli lala yɛltɔɣa. Kaman daa kana ti yɛli a. Naanzuɣu a bi mali. Chɛ ka bɛ sheeg o. N shi. A chɛ ka bɛ niŋ bambɔŋɔ. Bɛ ni chɛmi ka bɛ sheeg o. Mana bɔra. Oho, ti ni mo ka a nya. Bo. Ka bɛ shee ma ni? Eh? Shɛli bi muɣisa. Zuŋɔ taba ayi mi, a mi ni bɛ biɛhi shɛli ŋɔ maa, man bi lan baŋ a yɛla maa zuɣu. Nyini m-mɔmsira, nyini n-kuhira, ka bi wali man wali maa je. Ka a zaɣisi ni a yɛli din muɣis a. To pumpɔŋɔ m mini a sunsuuni m-bala. Din kam muɣis a, yɛlim ma. Ni malaika, boli muɣis a dundɔŋ ni. Eei samara nahindaami dundɔŋ ŋɔ ni, ka ma niŋdi a la yɛtɔɣ shɛli ka wula? To dim suhuri yɛli ma din muɣis a. Binshɛɣu bi muɣis a ka a kuhiri saha shɛli kam zaa kumsi ŋɔ n-kuli nyɛli. Ha? Ah, bee ŋ-ŋɔ bia maa gbubbu n-nya muɣisigu? Ka wula? To di mi lan ʒimi a bi lan bɔri ni a bi lan bɔrila yili ŋɔ biɛhigu ya? N chaɣ ti baŋ ka ti po soya ka a lab a laɣimbu sani. Pa nyin ka m bɔhiri ma. To a ni kuhiri kuhiri shɛm maa, so yi kpɛna ti nya di bi ŋmanila bɛ niŋdi a yɛtɔɣ shɛli. A ni be biɛhi shɛli maa, ti yuli ka a yɛn saɣim, dundɔŋ ŋɔ ti yuli ka a yɛn saɣim ma, bɛ yɛn chaŋmi ka bɛ ni ti mali a mi naandi dundɔŋ ŋɔ puuni. Ka bɛ bɔhiri a, Yɛlima din muɣis a ka a zaɣisi, a din kul nyɛla kumsi n-nyɛ li. A ku garigi ma? Dariya n nyɛ shɛli maa, a wuli n-kuhi a yɛn ti o, a yɛn ti o, a yɛn ti o. N ŋɔya shɛli bi mala bia nya ka yɛli musa ka a ku tooi yɛli yɛli nira kai. Pa yi ka bɔhiri ma, a ku yɛli ma. To a gba ni a ku yɛli ma, yiɣisi yima, dama a ni ʒiya niŋdi binshɛɣu maa, a lan pahiri ma la biɛri. Yiɣisima! Nyɛ o yaagi zuɣu. Chɛ ka o ku tooi tooi ma. Ka chaŋ ti zaŋ shirila ŋɔ na pɔi ni o ti shee maa. M pala wum chani shɛli pɔi. Nyama, a ka alaafee? Alaafee yɛn kuma ka n ʒiya ŋɔ. M ma, a bi tɔɣis o yili ŋɔ yɛtɔɣa? A bi yɛl o, To ti yili ŋɔ yaa, n nyami yaa, ŋun kpa o yɛlli, nyɛr o yɛlli. N yɛn wala waa zuŋɔ. A yɛn wala waa ka a wa ka beni ka a chɛ ka kpi. Abba, Abba, a bi mi ma mi. Ɛɛh, bo nya. A bi mi ma mi, din, din, Ya bo nya. A yɛ, m pala ŋun yɛn wa waa ŋɔ. Wai! Ka n ku zaya ŋɔ n-wa waa. N wa waa. N ba ku yili dali, m ba kuli dali ni daa wa waa. A ti nya kaman man tiŋsi ŋ-ŋɔ n-tuumi. N wa bo? N yaa yaɣili. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Mapani naye, nati chamfuni naye. Kazan simpe bulu naye, kazan karwana burjansi naye. Sonda beti ye naye, koyi da yulbu ni buyi guna nariga. Sonda beti ye naye, koyi da yulbu ni buyi guna nariga. Ayo ne biso jala wo, unko yele nyero yele. Mbo, tichama, unko yele nyero yele. Wama, ike nyama, wamya. Ŋun tilin yɛlli ma nyin pum nima wai cha ele bɛ ku tooi dɔɣi mani gba wai ŋun yɛlli ka so wum o kani ka bɛ kpiya nyɛma ŋun ka o yɛlli nyɛri o yɛlli balle bɛ ti dɔɣi ma yi kpee nyɛma ka a ti yooni ma karimbaani ŋun ka o yɛlli nyɛri o yɛlli yi yɛlli ka so wum yi zaa kani ŋun ka o yɛlli nyɛri o yɛlli. Okay, chicha maa. Ni ʒi kpe ya naan duri. A'a, ni yɛ shɛm amaa mun o yɛn. All right, teacher ma, we take it again. Continue. Chani maa ŋuna man so bi yuli. All right, teacher ma. Yaa yi si. Roll. Action. Samara, kumma, nyin de yɛn zaŋla a noli n-kpaai buni ŋɔ tibili ni n-yɛl Mon wam shaba shaba shaba. Ame ŋmaaga. Yes. Yes. Action. Teacher, teacher, set. Action. Fire!